Apa sih gunanya kontainer pada mixer Cosmos? Kontainer ini gunanya untuk menyimpan stick mixer Cosmos agar lebih rapi dan tidak bercecer. Kemudian, kontainer Cosmos juga membantu menjaga kebersihan dan kehigienisan dari stick mixer kamu loh. Gimana sih cara pasang dan lepas kontainer mixer Cosmos? Perhatikan tutorial berikut ini ya. Kamu mau check out di marketplace kesayangan kamu ya?